Bä thiec ni kɔn kɔn Nuäär community kɛnɛ panan kɔn diaal tin te muun Nuäärä kɛɛliw. Bä thiec ni kɔn ɛn tämɛ te kɔn ta̱a̱ kɛ thiec kɛ kɔn diaal. Yɛn panan Nuääri diaal amäni kɔn community ti la nyinkun ɛ liɛŋɛ. Garɛ ɛn dho̱l jäŋ ɛmɛ mɛ ci ben tuar kɛ thok nath ɛmɛ la cual kɛ ji̱ Macarɛ. Garɛ jiɛ jɔrɔ wi̱nith. Dho̱l jäŋ ɛmɛ ci thok nath ŋa̱c kɛ ŋäc mi pɛn raalɛ ni kɛnɛ nyär puɔ̱t ma kuëë kɛ nɛ mi gat kä tɔŋ yɛ liɛmɛ. Garɛ dho̱l jiɛ jɔrɔ wi̱nith. Mɛ ci dho̱l tuar kɛ thok nath mi la wä cäŋ ɛn kɔth mi duŋ tiit kɛnɛ kɔth kä. Dho̱l ɛmɛ mɛ la cual kɛ ji̱ Pi Macar walɛ ji̱ Macar. Cɛ lac kä Nyandiɛk nyin yäär nyɛ wuɔ̱r ban jal pay duɔl. Gar kän dho̱l tuar kɛ thok nath. Ɛn dho̱l ɛmɛ gari jiɛ jɔrɔ wi̱nith kɛ benikä. Kɛ ɣöö ɛn thok ɛn naan ruac kɛ jɛ bɔ cärɛ kɛ thok jɛ ben tiɛw. Dho̱l ɛn naan mi cɛ ruac kɛ thok dɔŋni. Mi cɛ ruac ɛ ciɛ thok dɔŋni mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ɛ thok jɛ ben tiɛw diaal. Garɛ dho̱l ɛmɛ bɛ pan bɛ pak kan man lom ɛ dhɔl ɛ wun ɛ ben tiɛw. Kɛ dho̱l ɛmɛ riɛn ɛ ram ɛ nyɛ jäŋ ɛmɛ ya lom ni garɛ ɛmɛ tekɛ gat ɛmɛ. Gat ɛmɛ, gat ɛmɛ ɛ ja̱ŋ mi ca lum ɛ gaat ben tiɛw cɛ lac kä Nyandiɛk nyin yɔ̱ɔ̱r nyɛ wuɔ̱r ban jal pay guɔ. Kän dho̱l thok Nuäärä ŋa̱c. Thok nath ɛ pɛn raalɛ ni kɛnɛ nyɛl puɔ̱t ma kuɛ. Ɛn canɛ kulɛ ŋa̱c ɛ ram ɛ ci man kulɛ lomɔ kɛ tin cɔal kɛ dɔŋni lom mantɔ. Ɛn Pi ji̱ Macar. Kɛ ɣaak lom mantɔni. Garɛ kiɛ kɛ nyuɔ̱ŋ luɔm kɛ man Pi ji̱ Macar tɔ. Kiɛ kɛ bul col gɛɛ. Ca man dhol mi la cual kɛ ji̱ Macar mi ja̱ŋ mi bar kɛ dhal lomɛ kɛn. Kukɛ la leek. Ci man ji̱ Macar lomɔ. Kukɛ la jagɛy. Cɛ lac kä Nyandiɛk nyin yɔ̱ɔ̱r nyɛ wuɔ̱r ban jal pay duɔ̱ɔ̱r. Ɣä kiɛ kukɛ la nɛy la cual kɛ dɔŋni. Kiɛ kɛ nɛy la cual kɛ ji̱ käny gatdä kɛ luɔɔ. Tɛ ca man dhol lɛ cual i̱ ji̱ Macar lomɛ kɛnɛ. Pi ji̱ Macar mɛ tuar kɛ thok nath kɛn kɛnɛ liɔm kɛ thok ja̱a̱ni. Thok nath ɛn pɛn raal kuɛ dhɔr yɛn ni ɣaa wel kuɛ jɛ la puany kɛ thok nath. Wɛl mɛn ci ku la duer jɛ ɣöö ci ja̱a̱ŋ ciɛ muɔɔri ca bi liŋ ɛ kɛn. A puɔnyɛ ci ku la puɔnyɛ dhɔrun a wel. Ca bi liŋ ɛ ja̱a̱ŋ diaal kɛ ɣöö ci bi tuar kɛ thok nath mɛn ku la riɛk ɛ ta̱a̱ pɛny. Kä ca bi liŋ ɛ Junubin diaal tin kɔn ti ruac kɛ thuk ti gööl kä thik ti puɔ̱ɔ̱r tuaac ti kɔn. Bi ɛ liŋ nɛy di la cual kɛ Nuääri kä Nuääri thilɛ kɛ wec mi la cual kɛ a wel. Kɛ ɣöö kulɛ puany ni wec ciɛ muɔɔr dɔɔni. Ni a wel ɛ jɛn kulɛ puanyɔ. Ciɛ kulɛ kɛt kɛ thok jɛ lam ni kiɛ thok ni li̱ni. Di Junubin diaal tin cɔɔl Libia kɛ wanɛ kä a wel ci a wil tɛ gɔaa a wil te nɛnɛ nɛmɛ kɛ nɛmɛ ci ŋu tëëdi kä a wil ɛ ŋɛ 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 all that. Ci dee ciɛ dee kulɛ kɛt kɛ thok nath. Kuɛ mɛ naan te wi̱c nath ciɛ lɛŋ thi̱n kɛ ŋɛ kɛ jɔɔc ɛ ɣöö nɛ ɛ ji̱n dhol jäŋä. Kɛ thilɛ Nuäär mi dee tuar kɛ tuar anaan la wee puany ni rol ja̱a̱n ni a thɔŋ ami thilɛ yɛ. Wi̱i̱ pua̱nyni ciɛ muɔ dɔɔni wi̱i̱ pua̱nyni yɛ. Ciɛ ca ji̱ kulɛ moc kɛ advisor ma Pi ji̱ Macar. Ciɛ ca ji̱ kulɛ moc kɛ advisor mi wi̱c ɛ wä kɛt kɛ thok nath. Ca bi liŋ ɛ ja̱a̱ŋ bar kɛ dhal diaal. Ci ja̱a̱ŋ bar kɛ dhal ɛ bi liŋ kä ci Junubin diaal ci kɛn ɛ bi liŋ kuɔ tuar i̱ ɣöö nɛnɛ. Wanɛ kä a wi̱lɛ a wi̱lɛ ca la̱t tëëkɛ carä tëëkɛ tec tëëkɛ gua̱a̱ lacä tëëkɛ gua̱a̱ nyuurä tëëkɛ ɛ bɛ̈thiɛm tëëkɛ highway bia kɛ wanɛ kä a wi̱l. Excuse me, like nyani alo ba wi̱i̱ diaal ba kä päl. Ben a ji̱n ba kä päl Nile ba päl ba Jɔŋley ba päl ba Unity State ba päl kä wi̱i̱ diaal ba kä päl ba na wä kä wi̱i̱. That what you talking about, right? Ciɛ ku la lat kɛ thok in da̱a̱n ku la general language. Ku general language a jɛ thok lɛ li̱th kɛ lɛ thok kɛ lamni diri yu tuar kɛ kɛl dee cu bi liŋ. Mi dee nhɔk ɔ piny wä bi na wä kä wi̱i̱ kɛ diaal. Yiec gar ciɛ ji̱ Bentiu na nɔŋ riɛk bä gar. Ji̱ Bentiu lɛ kä na wee nɔŋ ti dal dal wee kuäl ɛ guic bɛ. Dho̱l ɛmɛ dɔrɛ rɔ cu bi ri̱t ɛ bɛ wä ni dhɔr ciɛ man dɔɔri dɛ. Kä duŋ yɛ yu tuar kɛ tuar ciɛ duŋ yɛ yu tuar kɛ thok na amin ɛ kɛ thok ciɛ mɔ dɔɔri dɔrɛ la gɔaa. Gal luɔm ji̱ Bentiu kɛ ja̱a̱ŋ bar kɛ dhal kɛnɛ ja̱a̱ŋ Warap. Ci lɔcdiɛn kuäl ɛ guic bɛ tɛwɛ. Ya salam. Bi kulɛ nyuur ti ko bi gaak bä kɛ ciɛ ŋuuri. Ko mi jɛ, I don't think dhol dara. Yes, luɔm ŋun ni man, luɔm, I believe luɔm ŋun ni man ɛ ji̱ Kuacieŋ. Luɔm ŋun ni man ɛ ji̱ Kuacieŋ. I don't think ɛ gua̱l la ja̱ŋɔ. Kɛ wä mi ɛ gua̱l la ja̱ŋɔ ɛ pi̱i̱ ji̱ Macar. Cɛ dee tuar kɛ thok ɛmɛ ma lial kɛ thok nath. A man. Kɛ wä Nuääri mi cikɛ ciek mi jɔr mi ci kɛn a luɔm. Ciek ɛ jɔr ɛmɛ la thok ɛ becɛ kiɛ tɛɛt diaal lɛ ya kuɛn a Nuääri. Lɛ li̱el ni mani kiɛ thok tɛ̈t ɛ kui̱ lɛ kɛn a pär wec bikɛ ben ruac kɛ thok nath ɛ pɛn raal nɛ kɛn ɛ nyat Pat Makuɛ. Yɛ lac kä nyan ni nyin yɔ̱ɔ̱c nyɛ wäär ba jal pay dhɔl. Kä luɔm ŋuan ni bär la ben ɛ leny ɛ na kɛ thok nath. Kä luɔm ŋuan ni cay la ben leny na ko mɛ cay la yual kä tuɔm ja ro̱l Gaa-jaak kä cual kä Thiäŋ Baar. Thiäŋ Baar mi yio̱k guic kɛ Gaa-jaak Thiäŋ Baar diaal kɔn mi yio̱k wä dil kɛ guic kä tuɔm ni kɛn diaal. Ŋuan ni tuɔm ni thi̱n. Ŋuan ni cay ni diaal kɔn. Ɛ ɛn. Mi yio̱k wä yɔ bi ciɛ rɛŋ bikɛ nɛn kɛ ti bar bar kɛ ti bar bar la jɔc jɛ kɛ Nuääri. Mɔ ji̱n wi̱i̱ kä Thiäŋ Baar yɛ lac kä nyan ni nyin yɔ̱ɔ̱c nyɛ wäär ba jal. Tëë kɛ tuɔm ɛ nyɛ liɛt ɛ nyɛ liɛt ɛ nyɛ liɛt ɛ naan. Kɛ ti kuɔt kuɔt tëë kɛ wi̱c mi pɛp pɛp mi cɛ rɛ kɛ rɛl tëë kɛ wi̱c mi pɛp pɛp mi cɛ rɛ kɛ kɔlɔŋ tëë kɛ wi̱c mi pɛp pɛp tëë mi la yual kɛ a mother sucker Thiäŋ Baar, what wrong with you people? Ɛ yɛn. Mi lom wä wun Nuäärä mi yɛ juɔr mi jɛ lom a jɛ lom a buɔ̱ny ɛn kiɛ ŋu. Ci buny diaal ɛ ya dap gaat ɛ dap pany wä rɔy ni kɛ lat ɛ kɛ thɔk nath ɛ raan ya jiök in duɔ̱ɔ̱r käm ni ɛ mac ɛmɛ bi la ga̱a̱c kä mi dɛɛr mi jiök i̱ moc däk ɛ mac. Ciakä cu nɛn dap pany kɛ gaat ɛ yan a dap kɛ buny nä ruac kɛ thok nath ɛ pɛn ɛ raan la nɛ kɛ nyat Pat Makuɛ. Ciɛ jɛn ɛmɔ ɛ jɛ bɛ ca nööŋɔ ruac ɛ kɛ thok nath Nuäär mi cɛ ciek mi cɛ ciek jurä mi yɛ lom. La lɔcdɛ bɛ lɔ cien dho̱l ɛmɛ. Jɔc jɛ luɔm kɛ ni man dɛ ji̱ Bentiu wä dho̱l ɛ yual kɛ ji̱ pi̱i̱ ji̱ Macarɛ. Luɔm kɛ ni man a dhɔl Bentiu. Yu man thok yu man thok Barkadhɔl thok jɛ thok Dɛŋ Kat la yual kɛ Barkadhɔl yu par wec ruacɛ kɛ Bentiu wä pɛn a ral ni kɛ dɛ jal Pat Makuɛ cɛ lac kä nyan ni nyin yɔ̱ɔ̱c nyɛ wäär ban jal pay dhɔl. Mac ma thiec jɛ yɛ ɣöö nɛ. Ci cu kulɛ tuar kɛ thok ciɛ muɔ̱ɔ̱dɔɔni. Ko̱n nɛy tin biɛ liŋ a tuar ɛmɔ gɔaa. Kɛ nɛy la cual kɛ Nuäär tuaac. Tin ku la cieŋ guuri tin ca muɔɔr luɔm ɛ kɛn. Kɛ ɣöö ma luɔm kɛ ni muɔɔr ma. Luɔm kɛ ni muɔɔr pi̱i̱ ji̱ ma ca luɔm kɛ ni muɔɔr ɛ ji̱ Bentiu a ji̱ Bentiu. Pɛy kɛ na kä luɔm kɛ na a wa ja̱a̱ŋ la yual kɛ ja̱a̱ŋ burom bek wa yio̱ tekɛ riɛk di ɣöö yio̱ tekɛ riɛk ɛ ɛn. Kualɛ kui̱ny ɛmɛ cikɛ lɛ wä ni ka wi̱i̱ liɛ thɔŋ mi cukɛ nyal. Oo. Kɛ tëë la bee la kɛ tëë la bee kä Bentiu ai wa cɛ kuɔ lɔr cɛ cɛ ri kɛ jat Pat Makuɛ ai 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 ai. Ai lɔ kɛ la cɛ tiɛ mi tëë di ɛŋu mi jɛ la nyamɔ luɔmda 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 kɛ Dɛŋ Kat a luɔm luɔm luɔmda kɛ Dɛŋ Kat ni a luɔm luɔm luɔmda kɛ Jɛbɛ a luɔm luɔm luɔmda kɛ Jɛbɛ a luɔm luɔm luɔmda kɛ Tɛɛt a luɔm luɔm luɔmda kɛ Tɛɛt a luɔm luɔm. Hi hi. Ti la cuat cärɛ kɛ nyat Pat Makuɛ kɛ nɛ mi ŋa̱t a tɔŋ di liɛm. Ti kɛ kɛn go̱o̱r bi la ti kɛ thok nath kɛ thok nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. I̱ thiec ni ɣän ɛ ɣöö ɛn dho̱o̱l ɛmɛ mɛ la cɔal kɛ pi̱i̱ ji̱ Macarɛ. Gat nyɛ Barkadhal ɛmɛ mɛ ca mal lomɛ jɛ Bentiu ɛ. Ɛ thok nath mɛ gɔaa mi tëëdi tuar kɛ jɛ mɛ. Kuɛ wä ciɛ man dɔɔni dɛ kuɛ jɛ lɛ liak kuɛ jɛ lɛ liak. Ɛn a wil ɛ tɛmɛ gar ɛn a wil ɛn ɛ lɛnyɛ ni Nairobi ni duɔr. Kiɛ lɛnyɛ ni ɛ Jubɛ diɛ wä yɛ. Kɛ ɣöö ci dho̱o̱l ɛ liak ala ɣöö thilɛ mi ce̱tkɛ a wi̱l. Ɛ jɛn kuɔ kɔn diaal ɛ jiök ɣöö canɛ jiɛn Junubin diaal. Let's go canɛ wee. Ɛ raan ɛ ci cath ɛ ci lɔɔk ɛ ci lac ɛ kä a wi̱l ɛ ci ben ni tɛɛr. Yɛ ci cath ɛ leny gɛm a mathɛ yi diɛt ya pi̱i̱ ji̱ Macar. What wrong with you? Tuar ɛmɔ kuɛ tuan thil liet kɛ thok kɛ thok kɛ thok liŋ li̱n kɛ thok jalamni. Ba kulɛ liŋ ɛ Junubin diaal i̱ cikɛ lo̱ŋ ɛ wanɛ kä a wi̱l. Ci a wi̱l cɛ gɔaa, ci wec Puɔl Malɔŋ cɛ gɔaa, ci wec wut mi la cual kɛ lɛ Akɔl Kuur cɛ gɔaa, ci wec wut mi la cual kɛ Salva Kiir Mayardit cɛ gɔaa, ci wec wut mi la ko cikɛ niɛm kɛ diaal kɛ jɔrɔ lɔ diaal bɛ kɛ a wi̱l cikɛ niɛm kɛ diaal. Ŋak ŋuŋu ɛ ci ti di ni yɔk la lɛl ni nɛ. Raan ɛ ci cath Akɔl Kuur ɛ mɔnydɛ Akɔl Kuur ɛ ci cath Nuäär a wi̱i̱ ɛ ci ja̱a̱l ɛ kɛ wi̱i̱ a. What wrong with ji̱ Macar, ji̱ Macar cɛ tuarɛ cɛ lɔcdɛ rɛ̈ɛ̈dɛ dɛr ka̱n dhɔl tuarɛ cɛ liɛl ɛ ka̱ny yiec yiec yiec. But ɛ jɛn ɣöö bi ɛ kulɛ liɛŋ Nuääri. Kä thilɛ Nuääri mi bi wä kä a wi̱l, thilɛ ram mi bi wä kä a wi̱l kɛ Nuääri mɛn ŋa̱c ɛ jɛn ɛ bia yɛn ɛmɔ. Ciɛ guur ni Nuääri bi wä ni ji̱n Gatnyal kɛ ɣöö ji̱n Gatnyal ma ciɛ ji̱n gat Barkadhal. Ba bä lom ni muɔɔr ɛ jɛ Bentiu. Ɛ yɛn